carousel. We go, will I catch up to love? I can never tell. I know, chasing after you is like a fairy tale. But I feel like I'm glued on tight to this carousel. Tried to kill me. La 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 la
just didn't know you. But now you're back, it's so terrifying how you paralyze me. Now you're showing up inside my home, breathing deep into the phone. I'm so unprepared, I'm fucking scared. Teddy bear, you were my teddy bear. You were comforting and quiet. How did love become so hard?